Mocno, mocno na pewno, jeśli chodzi o pracę, to jeśli w mojej karierze dotychczasowej, dotychczas to najcięższa praca, jaką wykonywałem tutaj. No, to jest, już jestem na trzecim czy czwartym obozie, ale ten jest naprawdę solidny. Ciężka praca, dużo gdzieś się nauczyć, czy tam tych taktycznych rzeczy, czy pół dystansu, to naprawdę jest mocno, mocno. Wpadam powoli w ten rytm właśnie, staram się jak najlepiej, wiadomo, ale na początku to było ciężko, jeśli chodzi o kadrę, to dopiero zaczynam tutaj te kroki swoje, ale jest coraz lepiej. No teraz to już naprawdę jest lepiej, jak te pierwsze obozy, to no jest różnica, bo po prostu z klubu, gdzie się trenuje z chłopakami, tam z kadetami, juniorami, gdzie po prostu no, nie mam tam za wielu takich sparring partnerów, którymi tam jakoś tego. A tutaj no to jest już sama czołówka Polski, także jest dobrze, mocno. Nie powiem, bo były momenty, w których człowiek naprawdę miał ciężko, bardzo ciężko na treningach, bo no, jeśli chodzi o długość treningów czy coś, to jeszcze tak się nie jestem przyzwyczajony, takich długich treningów, ale zawziąłem się, mówiłem, że muszę to przetrwać i jestem z siebie zadowolony, jeśli chodzi o treningi. Muszę zwiększyć tempo, jak zadaję ciosy. Jak biję akcjami, to nie mam takiego częstego ponawiania tych akcji. Ja powinienem właśnie te akcje ponawiać i muszę to sobie wpoić do głowy i muszę po prostu to wypracować, bo to trzeba wypracować ciężką pracą, żeby już był ten nawyk i ta forma, kondycja, żeby to wyćwiczyć. Dlatego tutaj duży nacisk trener na to kładzie, żebym ponawiał te ataki, żebym nie miał dużych przestojów, żebym się nie zastanawiał tam minutę czy pół, tylko po prostu akcja i szybkie myślenie, akcja. Obycie z takimi zawodnikami to jest naprawdę, to jest wielkie, dużo z tego wyniesiemy, bo dużo widzimy, gdy mamy zawodników dobrych, szybkich, myślących, cały czas myślących i także dużo z takich wynosimy, czy sparingów, czy razem z tych taktycznych takich sparingów, które robimy, jakieś tam takie taktyczne, nie żeby się tam, także no dużo wynosimy z tego. Jeśli chodzi o myślenie, skupienie, to od pierwszej sekundy do ostatniej trzeba na takim skupieniu, no to wystarczy ułamek sekundy i bum, i nie ma. Także no skupienie, myślenie, koncentracja, no ta koncentracja cały czas od początku do końca i z wody i koncentracja, no dużo się tutaj właśnie uczę, jeśli chodzi o taki wyższy poziom tego boksu, to dużo widziałem, dużo widzę i mam nadzieję, że wyniosę z tych obozów jak najwięcej. W każdym miesiącu mamy obozy 3-tygodniowe. Teraz następna gala na Suzuki Boxing Night 5 też ma wystąpić, także za tydzień, także na tej gali chcę zrobić dobrą walkę, bo mi zależy, żeby dać dobrą walkę. Później kolejny obóz mamy w Cetniewie, też 3 tygodnie, tam będzie międzynarodowy, będziemy też się tam szlifować, będziemy razem tam trenować się, także będziemy doświadczenie podnosić. No fajnie, no, to jest bardzo fajna sprawa i chcę z tego skorzystać.